Na pakat bak ureuëng droeneuh. Bék lagée nyoe, bék meunoe sabe-sabe tasantun, taék glah beuh donya karab kiamat. Iban maksud Abiya, taci santun aneuëk yatim sigoe, nyoe teungoh lôn jak bileueng padum droe, gohlom göt meuduek kareuna le that nyang gohlom tatamong. Tameudoa bubagaih habéh. Tasantun aneuëk yatim piatu sigoe se-provinsi Aceh. Ngat kron beuh. Kadang intan nyan keumuliaan, kunci kadang inan beuh treuk. Sabab nek tanyoe jameun geuamanah aneuëk yatim nyoe. Geuikot amanah Rasulillah. Peue geupeugah lé Sultan Iskandar Muda baroe jih? Kalau seandainya di bumoe Aceh Darussalam, dengan kerajaannya yang begitu luas, andai kata neudapati fakir miskin yang kelaparan, andai kata neureumpok aneuëk yatim nyang hana ma sab dapu dalam wilayah kerajaan lôn, neuteumé aneuëk yatim deuk-deuk droe, neureumpok ureuëng gasien hana soe pakoe, neutulông bri thée bak lôn, kon untuk lôn jak intat breueh, teutapi kapan didapati anak yatim dalam keadaan tiada yang pun memperhatikan, para kaum fakir miskin yang hidup dalam kesusahan, meunyoe neureumpok dalam wilayah lôn keujadian lagée nyan, neubri thée bak lôn, kon untuk lôn jak jok santunan, kon lôn keuneuk jak bantu jih. Keupeue si raja droeneuh neupeugah beurita lagée nyan? Meunyoe jadeh meureumpok aneuëk yatim deuk, meunyoe jadeh meureumpok ureuëng gasien hana teumpat duek, pajan-pajan na keujadian nyan, lôn kutreun dari raja, karena saya telah berkhianat terhadap amanah Rasulillah. Hana hawa lôn jeuet keu raja, leubeh baik saya menjadi rakyat jelata daripada yatim fakir miskin hidup dalam keadaan menderita. Nyan Sultan Iskandar Muda baroe jih, Teungku. Geukopi haba daripada Umar bin Abdul Aziz yang menjadi khalifah di masa Saidina Umar. Saidina Umar peue geupeugah? Watée neulantik lé Saidina Umar Amru bin As menjadi gubernur di nanggroe Mesir, sebagai mandat nyang geujok lé Khalifah Umar, lé Umar bin Khattab, neujok surat mandat sebagai daulat dalam wilayah Mesir. Geujok surat sikrek, artinya bendera Rasulullah siot. Geujok surat mandat siot, geujok peudeueng sikrek lé Saidina Umar baroe jih. Lheueh seurah terima jabatan, geujok peudeueng sikrek lé Saidina Umar, geujok bak Amru bin As. Amru, nyoe pat penjaga droeneuh. Artinya, nyoe keuputusan nyoe bak jaroe droeneuh. Gét khalifah ka lôn teurimong. Neukheun lé Saidina Umar, ci pareksa ilée, peue treuk nyang hana béreh. Ci buka peudeueng droeneuh. Geujok peudeueng lé Amru bin As geutarek. Peudeueng nyang panyang, mata nyang tajam. Neutanyong lé Saidina Umar, "Adakah sudah sepadan? Na cocok nyan bak jaroe droeneuh? Na payah tagantoe nyang laén?" "Wahai khalifah, demi Allah, nyoe ka leubeh daripada sempurna meunyoe keu lôn." Gét, neupeugah lé Saidina Umar. Dudoe neukheun, "Apa yang akan engkau lakukan dengan pedang yang barusan aku serah di tanganmu? Mulai hari ini gata gubernur nyang na di nanggroe Mesir. Apa yang akan engkau lakukan? Kekuasaan ada di tanganmu." Neutikui Amru bin As karena hana gét mengerti. Dudoe geutanyong, "Maaf, wahai khalifah, maksud daripada pertanyaan droen pakriban?" "Contoh," kheun Saidina Umar, "teukeudi meunyoe meureumpok pancuri di Mesir, apa yang akan engkau lakukan dengan orang yang telah mencuri harta orang lain di nanggroe Mesir?" Geujaweueb lé khalifah, "Demi Allah, ngon peudeueng nyang droeneuh jok, wahai khalifah, beuti idhin bak lôn, andai kata na pancuri di Mesir nyang jicok harta ureuëng Islam, ngon peudeueng nyoe akan lôn koh jaroe jih." Beutôi? Beutôi. Beutôi neukoh jaroe? Beutôi. Tegakkan aturan Allah di ateueh bumoe Allah. Nyan kheun Saidina Umar bak Amru bin As. Meunyoe kheun geutanyoe siap, insya Allah khalifah siap, meunyoe na pancuri lôn koh jaroe. Dudoe geupeugah lé Saidina Umar, "Wahai Amru, ngon peudeueng nyan meunyoe meureumpok pancuri gata takoh jaroe keu nyan. Nyoe geupeugah lé Amru. Nyoe ata lôn beuh. Deungoe beugöt, geukheun lé Saidina Umar. Meunyoe lôn deungoe beurita trok keunoe u Madinah, trok su bak punyueng lôn, aneuk yatim di Mesir, deuk-deuk trok. Lôn deungoe trok bak punyueng lôn, na ureuëng gasien nyang udeb gobnyan meudeurita. Adakah engkau tahu resikonya, wahai Amru bin As? Hana, Khalifah. Meunyoe trok beurita bak punyueng lôn, na aneuk yatim deuk, na ureuëng gasien hana soe peureumeun, udeb gobnyan bak binéh jalan, hana soe tueng, ngon peudeueng nyan, hai Amru, akan kukoh takue kah. Ngon peudeueng bak jaroe kah, lôn nyang tukang koh takue kah. Ikah ka koh jaroe pancuri. Lôn meunyoe kuteumé aneuk yatim deuk di nanggroe Mesir, takue kah akan putôh ngon badan kah. Nyan peuraturan Saidina Umar baroe jih, Bu. Meunyoe pakriban Nabi ya, hana kudoh, sabab hana lé Saidina Umar. Uroe nyoe geutanyoe peungganti daripada khalifah-khalifah nyan. Na hareuta bak jaroe geutanyoe bacut sapo. Hana payah le-le teungku. Meunyoe tameutem-tem, lôn-lôn roh, sidroe ureuëng geumeuseudeukah 10.000 mantong. Bék tiep uroe, sibuleuen sigoe. Harus ada orang yang mengutip di semua jiwa, ubena masyarakat Aceh nyang na di Aceh, nyang tinggai di bumoe Aceh, untuk taneuk peujak santunan seprovinsi Aceh. Dari Kutacane tajak cok aneuk yatim, dari Takengon tajak cok, man pane meuto biya, bak Pak Edi na ladôm meunan kudeungoe beurita. Óh lheueh nyan, Pak, na moto mirah likot nyoe. Pihak JRG ka berulang kali neupeugah bak lôn. Abiya, meunyoe program nyan neupeujak, dang-dang mampu lôn jok laén. Ubena unit bus Hiace ataupun bus daripada grup JRG, baik nyang na di Aceh, di Medan, di Pulo Jawa, di Sumatera, lôn preh peurintah droeneuh Abiya. Neucok moto keu droeneuh sampai selesai acara. Aneuk yatim nyang na lam moto lôn, lôn tanggong jaweueb, lôn bi bu dari phon beurangkat sampai trok Banda Aceh, woe Banda Aceh, ék lam moto lôn, lôn nyang intat sampai trok u teumpat. Masalah biaya makan dalam perjalanan, saya yang bertanggung jawab. Lôn meujanji kon ngon droeneuh Abiya, tapi ngon Allah Taala, deungon Rasulullah. Nyan pihak JRG, kon lôn bangga-banggakan JRG. Awaknyan nyang ka peugöt peungakuan keu program pakat santun aneuk yatim se-Aceh. Neumeulumpoe awaknyan Abiya, tiada mimpi, tiada kehidupan. Memang lôn teungoh kumeulumpoe, Teungku, neumeudoa bék jawai. Ngon kudrah Allah, ngon kuasa Allah, insya Allah Taala akan mudah. Dan nyang taneuk peugah, awak JRG nyan bukon jamé, ureuëng gampông ureuëng droe. Awak gampông, beureunong cit idéh. Barô saboh teubiet. Ramé that nyang gohlom teubiet. Lhèe reutôh bak jalan. Siuroe bék takeurija, tajak peumaén aneuk yatim hanjeuet. Aneuk yatim nyan ideungoe tok na payong otomatis na i Banda Aceh. Ingieng bak HP tok. Nyan aneuk yatim nyang na ikeue mata tanyoe. Lumpoe aneuk yak ngieng Banda Aceh nyan. Ayah hana lé, mak ureuëng gasien, maka kitalah yang akan membela mereka. 10.000 sapo tameuseudeukah deungon jumlah masyarakat Aceh leubeh kureueng 5 juta droe. 5 juta leubeh kureueng tan. Nyan takalon óh watée uroe pemilu. Jumlah pemilih 5 juta jiwa. Inong agam 5 juta droe. 5 juta takali 10.000, nan tuduk jeuet keu péng. 50 miliar teungku. Bagaih that kali ya kau biya sabab péng gob. إن الله وملائكته